Oras. Mulai mari tu kata ajupak kita muse kadongan di pertanyaan palaboroha di channel YouTube YKB Namar Hata Batat Toba. Dorang so tatangihon sian hata ni debata terjulu martangiang mahita. Upuji kami ho ali debata manami paringan basa na mangaramoti ngulu nami sahat ro di tikion. Dorang so manguluk kami di podoman nami be di Boronginon. Naing tangihonon nami sian hatam ali Tuhan. Alani urasi kami sian akahagalio kahurangan nami. Jala pargugui kami di bagasa turdimi. Asa marhitei tama jala margugu kami mangulak kaulan nami lumubi kebartu hatam. Siroham di bagasa anak Yesus Kristus. Amin. Diamuna ali akadongan. Ia si pahusor-husoron nirohata sadarion. Dibuat sian buku wasiat kekal namar dolan. Pungu sahudulan gok pasu-pasu. Dan hata ni debatana tersurat di buku Pesalmen 177. Jalan nagabi pamusatan ni si pahusor-husor okta. Ima sian ayat sada nama dok. Idama dengan nai doh sonang nai. Molo tu pungu sahudulan akan namar haha marang. Sada rumah tangga nadinggan. Ikut dumengga do las nirohana sida. Sada huta. Ikut lam tumajuna do. Jalani akka hasadaon ni nasahutai. Jalana olorap mangula padimun badan usaha milik desa manang BUMD. Sada perhutaan. Manang kampus ni sekolah Tibbo. Manang universitas. Lam tuhatok na maju, siala uluan na namar pikiran maju. Jala adong persauran nama cetugu dinasidabi akka pangurusna. Marhite ede hananakok nani dehon ni parpesal menon dipatuluhon Raja Daud do ngulu na pungu denggan sahudulan. Pungu denggas sahudulan marlapatat doi. Ngulu na mardulu-dulun manang harmoni. Napungu denggas sahudulan ikon masih jaloan. Jala masih pasangapan di akka na adong bi parasingan. Nabuido na sida masyurupan nakpe adong parasingan nabi. Molo diboto jala di ulahoni di bagasan ngulu na sa dapotan ngulu nago pasu-pasu do nasida. Alani didok Raja Daud. Ay disido di perbaga jahuba pasu-pasu hanguluan saat ordisa liling-lilingna. Dada hola pasu-pasu partudio nakadongan. Alay do pasu-pasu pardagingon. Puasa. Ala di bagasa persauran nadinggan na pengusahudulan ni nabuido hiras roha mangula ulaon. Jala marhite ima adong dinasida dapat ngulu nauli jalan natugu. Ngulu nago pasu-pasu jala natung mararga ido sihol ni rohat tadi. Sada naikon ulahonon manang nagabi hatut tuan ima denggan pungu kudul. Molo di sada rumah tangga, kampus, kuliah, doh masyarakat boido hita masih jaloan. Masih pasangapan, rosu rap mulaulaon. Jalo otta jala hangulunot tama pasu-pasu ni Tuhan. Dada hola pasu-pasu perdagingon alay do pasu-pasu partudion. Dada hola diri sadiri alay ihut do tu nasa persauran. Gabi ulima nguluon. Molo dengan rap hudul martangi yang mahita. Maulia temali Tuhan di pengot kami asa rap hudul kami, asa saor kami, masih pasangapan, masih jaloan di akka pikiran, dalam marhitei masyuru pak kami. Para gugui mahami, marhitei dapota pasu-pasu perdagingon, pasu-pasu tu pertodion, rap marlas roha. Pinuji maho di bagasan anak Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Songoni majolo pertanyaan tadi tikyon aliak kadongan alai sotung lupa hamu ate. Like, subscribe, jelas lagi homa museto kadongan na asing dope. Marhitei nunga parsido tamu na patol hasson. Berita nauli rat doho YKB tuliat portibion. Saya di pasu-pasu tu hatai mahita. Horas!